c'est pour les uns et les si. Bienvenue l'ami. Aujourd'hui c'est Game of Slime. Qu'est-ce que c'est, me diriez-vous? Les 3 premières lettres sont comme un Game of Scout classique. Un try pour imposer une figure et 2 tries pour reproduire la dite figure. Pour mettre les 3 dernières lettres, il y a une obligation de faire des tricks chelous, inhabituels. Vous comprendrez en voyant. Ce Game of Slime s'effectue en équipe, de 2. Voici la première équipe, composée de Darius et Sacha. Et la deuxième équipe, constituée par Shems et moi-même. Pour pimenter le tout, l'équipe perdante devra faire un freestyle élogieux, swag, sur l'équipe gagnante. Vous le verrez à la fin de la vidéo. Le choix de la prod, l'enregistrement désastreux, ainsi que le résultat final. Nous commençons. Avant que ce Game of Slime d'anthologie commence, je vais vous montrer ce qui s'est passé avant le tournage. Sacha n'avait pas de billets, donc on a fait une sorte de course-poursuite avec le contrôleur, qui s'est mal et bien fini. Ils sont enfermés dans les chiottes. Nous commençons. Raté. Wow, ok. Falling, dreaming, talking in your sleep. I know you want to cry all night. Plotting, scheming, finding reason to defend all of your violent nights. Promise me. En vrai, ouais, j'avoue. Vas-y, vas-y. Ah, ça glisse de fou. Moins un récep en fait. S, prends la lettre. Tu le sais. Et là, pour extrait de la musique, slime. Non. Ah, grave pas. Non, mais genre, 3 secondes, non. Ego. Tous les jours avec mes slimes. Tous les jours avec mes Moi, j'ai jamais mis, je peux essayer. Attends, tu mets toi. Oh, de ouf. C'est moi le chef, j'enfile le tablier. Slime riche, j'investis dans l'immobilier. Fais hala dans ta fête, on casse tout le mobilier. Je lui ai fait du mal, elle essaye de m'oublier. Tout qu'à 23, quand ta réserve, je suis avec ta biche, non je suis pas. Vas-y, l'autre. Je suis pas tout, c'est pour la préserve. Pour plier le rap, j'étais sans réserve. Je me demande si je suis plus le plug à ta bitch ou à mes cleans. Cara et moi, on se sent comme des twins. Quand on te graille, tu te sens comme un Twix. Je fais des NFT, mais j'ai pas fini. La bitch est bête, elle vient des Philippines. J'ai talk à la bitch, après j'ai fini. Tu veux savoir ce que c'est? Devine, on va pas dans les temps, tu connais la deux.
c'est parce que tu passerais de ça. Faut genre en mode. Ouais. Je suis content. Je suis pas content. Oh là, ça va chier. Vas-y, c'est juste un tablip. Montre ton vrai. Je sais pas si le met. Tablip mais- pour ça. Mais tranquillement. Bah, ça fait Le longtemps mets que je l'ai pas fait. Hein. tranquillement. Vas-y, bah, je fais un hurricane board de 3-6. Le mets tranquillement, mais vas-y. Arrête de me mettre dans la sauce comme ça le fout. Il met. Alors ils ont SLI, alors qu'ils sont plus forts que nous. Et nous on a S. Du coup là on va commencer pour les 3 dernières lettres à faire que des tricks bizarres. Il est blessé et lui... Bon, y a pas d'explication. Non, t'es chaud, mais. Non t'es bon. Stick, y'all ride around with that flu. Capitalics, bitch, what you know about the truth? Counting all the hundreds, yeah, I'm counting all the blue. Give a fuck about imposters, bitch, I pull up with a suit. Genre là, de là à là-bas. Dis à la caméra ce que tu veux faire. No foot. Je récupère ça. Hop, là-bas. Vas-y. He said that he be flexing, but he broke his shit. I'ma do him dirty, I'ma take his bitch. No foot il était minable. With the 30 clip. J'ai un peu sous-estimé la hauteur. T'en redis. Je refais de cette back. Sachez que c'était un peu réel, mec. C'est le temps. Tu fais aussi en ride, ça, tu l'as pris avant moi. Quoi? Voilà. Poppin' like a zizzy. I only see her in photos. I might pull up to the house in a photo. I need that bitch, need it pronto. I'ma hit her up on Twitter with a follow. My money stacking like domino. Black shit ain't affection, and I'm sorry, that's just how it goes. I type fast, but I move slow. Numbers piling up, but I'm still alone. I type fast, but I move slow. Lean got me in a different time zone. I type fast, but I move slow. My money stacking up like domino. Bitch, I'ma save that money like Costco. SLI, ça va être une bonne partie entre amis. Bitch, I'm cruising in LA with a foreign hoe. In a Toyota. Comment c'est chaud, dur de le monter. Peut-être moi, je me rappelle 2018, ça voulait le monter. Que les grands, ils nous disaient arrêter. Yeah. Là, quand je jump, je vais tomber dans les marches. J'ai mis first time, par contre, je suis content. Ah, C'est bien, Mino. voilà. Ils me dégoûtent tous, ils sont tous beaucoup trop belles. Beaucoup trop la haine. J'arrive dans mon délire, pas besoin que les gens aillent. J'suis trop fou, pas besoin que les gens adhèrent. Je perds trop mon temps, ça me vaut trop les terres. T'as jamais hit, c'est la nouvelle heure. J'ai trop. C'est la terre. Les gars, j'ai pas envie de freestyler. Faut qu'on gagne. J'ai vu l'envers, il m'a haï, j'ai mis le hey. Dis-moi, je veux stopper, je fais mon gagne. Ils me dégoûtent tous, ils sont tous beaucoup trop. Il est vachement plat le mur. J'ai pas envie de faire un freestyle. Ça le fait. Elle m'a cassé les couilles, elle m'a dit trop lazy. C'est bon, ouais. En vrai, le deck a touché, mais. Je ne sais pas quoi en penser, genre. Suite à ce conflit de wall, une dispute éclata. Avis aux âmes sensibles, s'abstenir. Normalement, en vrai, ça compte pas si le deck a touché. Mais en même temps, j'ai envie de le compter, tu vois. Bah, compte-le. En fait, c'est que le deck a touché le mur. Censément, si Ouais. le deck touche le mur, ça compte pas. Ouais, de ouf. C'est juste ça, tu vois. C'est ça. En plus, genre, je suis pas en mode. Un wall avec le deck qui touche.
C'est pas grave, c'est pas grave. Filme-le si ça va être sûr. Et mon rêve c'est de voir freestyle. Regarde-moi lui là. Non, moi je fais jamais ça, je l'ai mis 3 fois. Ouais, mais avec les decks qui touchent. Mes decks qui touchent sont légers. Ouais, mais c'est comme si je fais un backflip et ma roue. Ah non, ok, très mauvais exemple. C'est comme si. Mais ouais, non, parce que là pour les backflips, t'as le droit. Il fait un board et il fait un board crook finalement. C'est pas... Il fait un flipser, tu vois, et sa roue elle touche le rail. C'est un crook, tu vois, c'est pareil. Mais après, ça lui Voilà, va, pas c'est des exactement trucs. ça. C'est comme si je fais un flipser. Au lieu d'être comme ça, mais Non, parce que là c'est juste un crook. Moi c'est pas un mais là, gros, t'as fait ça sur le truc, quoi. Mais c'est comme si en garage. Quoi? Non, tu regardes la vidéo. C'est comme si je fait comme ça. J'ai fait comme ça, regarde, comme ça, exactement. C'est pas en mode roue, comme ça, j'ai fait. C'est pas en mode roue. Bon, après 10 minutes de débat que je vous épargne, on a décidé de jouer ça à Shifumi. En cas, venez on fait un Shifumi pour savoir s'il compte ou pas. Ah ouais, vas-y. Ah, je viens, je fais une vidéo. En 1. Ouais, ouais. Bien. Et du coup, il y a égalité encore. Ouais. Et c'est à nous, c'est à moi. Attends, et il y a quoi comme lettre? SLIM. SLIM. Allez. Et après ce deck qui a touché, passons à eux. Ok. Carrément, c'est bon. Sacha il va freestyler. Ah gros. Ça, Oui, c'est un E. Oh gros, explique maintenant. T'étais en Switch? Ah oui, mais Switchboard. C'est-à-dire, au lieu d'être comme ça, j'étais comme ça. Alors là, frère, Sur le 5ème, mes règles, je les sors. Je fais que ma money, moi, les mis along. Sur mon phone, le matin, la money me call. La bitch, elle est belle, elle a les cheveux longs. Petit à petit, grimpe les échelons. J'habite très gros appétit, je mange pour de bon. Oh! Voilà! Ok. Nouveau trick. On prend pas la lettre. On prend pas la lettre. J'aime, c'est ce qui va clutch. Est-ce que c'est celui qui nous a empêché d'avoir la dernière lettre et qui va mettre la dernière lettre? J'espère, hein. Est-ce qu'on verra? Solide, c'est fair play. Bien joué. Demande tout simplement. En gain. Là, il n'y a rien à dire. Là, c'est clairement un vrai must. En gros, quand t'es ici, t'envoies un petit peu, genre en mode tu fais pas no foot et après tu catches cette fois-ci. Genre t'envoies le corps et la trotte, les deux déviés un peu,
vers ici, tu lâches, tu fais le no-foot et tu le rattrapes. Genre en mode là. Énervé. Bien joué, bien joué. Oh, il était ignoble là. On doit faire un rideau, j'imagine. Force aux joueurs français. Hein. Vais-je le mettre? Est-ce qu'on va freestyler? Faire un freestyle élogieux à leur sujet? Tant de questions qui trouveront leur réponse dès maintenant, dans les prochaines secondes. Goodbye, my lover. Goodbye, my friend. You have been the one. You have been the one for me. Les gars, en vrai, c'est un peu furieux parce qu'on s'est envoyé tout le temps sur les tristes bizarres. Ouais, il y a le moment où j'ai frappé Shems, je lui ai cassé le nez, vous avez pas vu, on a coupé. Voilà, ne pas reproduire comme ça. Les gars, ce soir, je crois que c'est Shems et moi, on va devoir faire le freestyle. On a hâte de voir ça. C'est 30 € la session studio. C'est le mec horrible. Il n'y a pas d'amitié dans ce cas-là, ok? Chef. On est être à tes côtés bloqué pendant plusieurs heures. Shems. Ah. Oui. Les frères, oubliez pas. Vous Darius. Ok. Je voulais être délégué. Et tu sais, c'était quoi mon surnom? Non. La banane veloutée. Et c'est pour ça qu'il y a écrit banane là. Genre tout le monde m'appelait la banane veloutée. C'est quoi ce bordel là? Il a enculé son truc quoi. Oh frérot, t'es pas un petit peu chelou? Tu lui as arraché les pattes et tout, mesquine. Non. Non, c'est trop bizarre. Claphouse. Ok. Parce qu'elle est comme Marseillaise. Le grand Darius, la grande banane veloutée. Regardez-moi cette banane. Oh, les gars, venez, on choisit les mots imposés du coup. C'est quoi? Sacha dit des trucs. Attendez, je vais me prendre. Ok, ça se décide. Mutualité. Non, c'est nul. Respect, valeur. Vas-y, on place Macron. Macronisme. Ok. Ouais, je sais, tu fais des plans. Je fais plein de coupes. C'est comme pour les voitures. Bon, mettez-vous d'accord sur la prod New Jazz. Ouais. C'est pas. Non, c'est pas. Casse-toi, chien. 23h10, on commence enfin à enregistrer. 1, 2, 1, 2. C'est pas ce micro là, frère. Pour le son. Ah ouais? Banane veloutée, je le taquine. Tu veux la police bouteille? Oh, rien de va. Oh waouh, attends, mais. Juste, mais là, c'est toi, tu chantes pas les mêmes notes que tout à l'heure. Non, non. Il écoute là, pour ceux qui n'ont pas compris. Il kiffe. Là, ça va être carré. Qui l'eût cru? Mec, j'ai envie de mettre sur l'enceinte presque ça, là, j'ai envie que ça pète. Attends. Oh, il tue, ouais. Ok, vas-y, je l'ai. Les gars, on a cook un banger là. On va le passer sur Spotify. Il a l'air bien en forme, hein, mais ça fait plaisir. Comment ça, le nous fout goûter? Sérieux, mais je veux qu'on se fixe. Salut, je me colle. Ah, t'as fixe. De savoir ce que c'est. Devis. On t'a fait un devis. Ah non, pas ouf. Les petits slimes, l'heure du reveal est arrivée. Le freestyle de Shems et moi, c'est maintenant. Tu veux la folie, je veux la montre de Bentenia. Tellement dangereux recherché par la CIA. Game of Slime qui perdant, mais je t'ai. Je cherche des cuissons.
d'appartement. C'est l'aime parle mal donc je les calme. Son cul est gros, putain il est large. T'as capté la wave, le deck est large. La bitch est lazy. On dirait pas. Moi j'ai kiffé les gars. Ok. Allez streamer ça. Je passe donc le micro à Shems. Attends, le coup, c'est James, ça, ouais. Et il y a Darius, ça. J'ai essayé Phantom 80, j'y arrivais pas du tout. J'étais en slam avec Mathis Sacha et Darius Buadou. Mathis en Funky 50, il allait tout doux. Non, je ne suis pas douce, j'écris pas tout doudou. Je suis rentré chez moi tous mes doudous. J'ai fait le 16 comme sur le des 3, c'est pas de changer de la coude. Maintenant de payer le jeu, je mets des foules sous le mic. Je fais le Kanama, pourtant j'avais joué le spike. J'ai fait le Kanama, mais pourtant maintenant je lâche le mic. J'ai fait le trésor à l'eau, j'ai loupé mon ice-pipe. C'était une version ice-pick, c'est pas rigolo, mais des choses de pique. Il sait que je suis noir, il me lance des pics, j'étais dans la où j'ai raté le ice-pick. J'ai l'autre HM qui a raté le ice-pick, on doit pas être facile de rater le ice-pick. Dernier mois, scammer, il a dit que l'eau faut compter. Regardez ma rare, voilà il est compté. C'est mon cœur visualisé, je bien sûr qu'il a monté. Sans s'envoyer sur le transfert, je ne pouvais pas sauter. Je fais le Serrani Casper, je répète une phrase 12 000 fois. 12 000 fois 12 000 fois. Merci aux voyants qui sont restés jusqu'au bout. J'espère que vous avez pris autant de plaisir à regarder que ce que j'en ai pris en tournant. On a perdu malheureusement, donc soyez indulgents avec les freestyles qu'on a fait. Dis-moi en com si t'as kiffé le concept et si tu veux un deuxième épisode, peut-être avec d'autres potes ou les mêmes. Pense à t'abonner pour rien louper parce qu'il y a des vidéos souvent. Like et prends soin de tes proches. La bise gros. Crée et G9 quand tu copies. Je prends la courbe et je fais un looping. Par nos foot whip et t'hallucines. Banane veut looter, je le taquine. Mes slimes sont vifs, les tiens sont blancs. Changement de prod et d'appartement. C'est l'aime parle mal donc je les calme. Tu l'as sur Snap, Zidane ou pas? Ah oui, c'est toi, tu l'avais dit. Ouais. Il vend fort, gros. Mais il l'avait même mis sur Insta. Hein. Sur Insta, il y a un jour, il avait mis, genre, c'était renommé un truc du genre la crapule 9-3 ou je sais pas. Et genre,